Aponda matiki kuno ku Malawi. Akukambanso za ulamuliro wabwino, good governance, komanso public service delivery, kuti ntchito Ani mwachidule, ndisanayitane ani ake a constituency inoyo, kumanena za a Jacob Hara. Manena za Jacob Hara, koma panopa tikuyembekezera kuti mtsogoleri wa dziko lino ayankhulepo za chitukuko zambiri zomwe zili kuno, chifukwa kunoko madandaulo ndi ambiri onena kuti zitukuko zina monga Mombera University, monga msewu wa Embangweni kuti ukafike Jenda, komanso msewu woti ukafike ku Eswazini uku, sizinathe. Olonso stadium inoyo momwe tili munomo, chitukuko chimene chiso sinatani, sichinathe. Ndiye tikuyembekezera kuti President akamatambasula fundo zake aneneponso zokhuza zitukuko zimenezi, chifukwa ndi zomwe zili mumitu kwambiri ya iwowa anthu akuno kuMzimba. Chabwino, ndende ayitane a Jacob Hara kuti timve mmene waneneramo. A Jacob Hara ndi nduna yoona za mtengatenga, zimenezi zimaphatikizapo ndithu misewuyo komanso stadium ino. Ndimalankhula ndi Vanani Nyirenda, familiar face to you, I'm sure. Kuno ndi constituency yanunso. Yes. Mzimba Sorola, ngakhale ayidula. Mfundo zimene tiyembekezere kuti President Lazarus Chakwera akubwera nazo ni mfundo ziti, ndipo malonjezo atsopano akhudze mbali ziti? Ineyo ndi chikhulupiriro kuti President Chakwera, choyambirira ndi thokoze kaye komwe tachokera, chifukwa stadium tikuiona muno ayi, anthu ena ngakhale pa page yanu amadabwa kuti kuMzimba kungakhale stadium, mukuti mungatsegulira, mungakamba zimenezi kuMzimba stadium. Koma tikaona this magnificent building, ndiyokuti kunoko kumpoto kuno kulibenso stadium yangati iyiyi. 20,000. Malawi munomo ndi yachiwiri kwa Bingu International Stadium yomwe ili ku Lilongwe. Mukudziwa kuti Kamuzu Stadium pano mbali ina tinapha chifukwa chimenecho. Stadium inoyo ndiyomwe imakhala ngati kulandirako ku stadium ya Bingu. Nde mukudziwa anayankhulapo kale kuti analonjeza kuti kuMzuzu amanganso stadium ina yayikulu yomwe ingathe kuposa zinthu zimenezi. Zimenezi nzomwe ifeyo anthu akumpoto kuno tikuthokoza kwambiri. Kunoko tinkavutika nthawi yayitali tikamapita ku Euthini uku, msewu wina wake timati Chakazi Bridge, yomwe inativuta nthawi yayitali kwa basi. Anthu munaona maliro akuwolotsera pa papewa. Anatikonzera bridge imene ija, pano pani mbiri zakale, anthu tinayiwalanso. Kubwera pa mtawuni momuno apa titi ndi Munjiri Bridge yomwe imaphwasuka, panali ngozi kanachitika anytime. Panopa bridge imeneja inakonzedwa. Tikamadzera pali shortcut yochoka kuno tikamapita ku Mzuzu, pali msewu wa nyuwani womwe wamangidwa upita ku Raiply kuja. Msewu umene ujaso unali ndi chibridge chachikulu chomwe chikudutsa pa Mzimba River. That was fixed, inamangidwa bridge ya mtengo wapatali kwambiri. Ku Mzimba kuno tikakambanso za msewu womwe udathera kwa Jenda Edingeni, unkakanika kufika, udafika pano pa Embangweni. Ndikunena panopa ma contractors akupanga mobilize kuti upitirire kupita ku Edingeni, ukafika ku Engalaweni, Manyamula, udzafekenso Mzimba. Panopa nkhani yomwe imativuta kwambiri pano pa Mzimba inali nkhani ya misewu, koma pano ndi chimwemwe kuti aChakwera misewu ija atipatsa. Tiyambe kumanga misewu yapamwamba kwambiri pa Mzimba town panopa, ndi zinthu zikhala zokongola za mtengo wapamwamba kwambiri. Zimenezi zinthu zosowa zomwe kuno kumpoto timasowa nthawi yayitali kwa basi, koma tikudziwa kuti President ndi President wamasomphenya. Mwachitsanzo, tikudziwa kuti panali zinthu zina zomwe zimafunika kuti anthu amaziyang'anira. Mwachitsanzo, timayang'ana za Mzuzu Airport yomwe timafuna kuti timange ku Mzuzu, koma titaona kuti ma studies athu, malingana ndi ukadaulo wa anthu ena, amanena kuti kungopanga study zinthu za wind zititengera about 3 years. Nchifukwa tinaona kuti tikudikira 3 years, tiye tikonzeko apa anthu abangodikirako. Anthu amaona ngati ndi anali malonjezo, koma ayi ndithu, zimenezi zina zomwe aChakwera atichitira kunoko kumpoto. Komanso inu mukuyima kutheka koma kusiriza. Nzosakayikitsa, nzosakayikitsa zonse, tidikire pa 17, ndikuwuzani. President coming through, mtsogoleri wa dziko lino yemwenso ni mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress, Lazarus Chakwera, akubwera pa mpatadenga. Galimoto zamkupamame zawo ndizo zadutsa kale, koma iwowo ndi awo ndithu ali mu mpatadenga lakuda. Pambali pawopo palinso mayi. Kubwera pano pa Mzimba Community Ground, 20 seater capacity, kubwera pano pa Kudzatsitsa mfundo zawo malingana ndi masomphenya awo achitukuko. Zonsezo tikhale ndithu tikumva kuchokera pano pa Community Ground. Ndiye iya, anthu akuoneka ndi chimwemwe ndithu. Lipenga la ulemu lolandira mtsogoleriyo kufika malo ano, ndekuti nthawi iliyonse tikhale ndithu tikumva ndithu kuti akubwera pano akunenanji, komanso kuti afotokozanji. Yayi, mmenemo ndi mmene zikuyenderabe kuno. Tili ndi ena pano. Choyamba tikudziwene. Ine ndine Aram Beza, Deputy National Organizing Secretary, amene amakonza misonkhano ya Malawi Congress Party. Mwaukungapi. Kwambiri, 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 kwambiri kwake. Koma kubwera kwa anthu ndi kumeneko, mfundo ndi zotani kupatula zoti mwakonza? Zomwe takonza ifeyo ndi zinthu zoti anthuwa abwera chifukwa choti akumukonda President Dr Lazarus Chakwera chifukwa cha zinthu zomwe wachita kuno kumpoto. Munayamba mwayiona stadium ingati stadium? Nkoyamba, ndipo anthu kuti adzadzemo ndi chifukwa cha Chakwera, ndi chifukwa anthu abwera kuno, yeah. Chabwino, ndakuthokozani, Beza. Zikomo kwambiri. Amene ndapeza, ndimafuna tiyandikireko uku pang'ono kuti President akamafika nafenso tikhale chilili pamenepo, tichezenso ndi anthu ena omwe ali kumeneko. Kuno kumadziwika bwino ndi Angoni. Zikuoneka kuti onsewo akonzeka ndithu apatsinde penipeni pa hora, koma tiyandikire ndithu chifupi, timveko kuchokera kwa akuluakulu osiyanasiyana kuti kodi akonzanji, tiyembekezerenji, mfundo zomwe a President adza nazo ndi zotani, akuzitambasula bwanji mfundo zimenezi kwa anthu akuno kumpoto. Zonsezo tikhale tikunena kapena kumva panopa. Ndikuona mmodzi mwa anthu okondwera kwambiri. Uzauza dziko lonse la Malawi kuti chipani cha moyo ndi chimodzi, chipani cha dziko lonse ndi chimodzi, chipani chimene si cha banja ndi chimodzi. You can see the way of the stadium is full, yadzaza stadium kumulandira Chakwera, kumusangalalira Chakwera, komanso kumperekeza pamene akuyamba second term pa 17 September 2025. And ino ndi chimodzi cha chimene Chakwera wamanga. Stadium ino. Stadium ino, 30,000 seater stadium inoyo ndi second from Bingu National Stadium, and you can see how the people of the Northern Region love Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Nde tizikambirana zinazo, mpikisano ndi mpikisano, Koma ndimanena koma owina ndi mmodzi, achimwene. SG, 7 million 200 ndi kanthu kena uku, mutapako zingati mene mukuonera? Ifeyo maganizo athu mene timaonera, ndionena kuti enawa mwina angotengako 1.2 dziko lonse lapasi la Malawi. Yes. Are you sure? Zoona zake, zoona zake, chaka chake ndi chinocho. Koma ndikuona litany ya mapresident amene ali pamene paja, 19 as we speak. President Chakwera akubwera panoyo wachi 20. What does that signify? Are you not Of concerned course. at all? Of course, kumene kuja ndikutenga ndi ndale. Munamumva wina Inoki amafunsa ena ndamazitenga kuti there is a reason. Tiye tione kuti apereka ndi angati, koma olotakhala 20, olotakhala 30, koma owina ndi mmodzi, Dr Lazarus McCarthy Chakwera. The beauty of democracy, democracy ndi imene iyi. Anthu akamachita express zofuna zawo, koma owina amakhala mmodzi. Ndi anthu akamabwera chonchicha, that's good, that's good, it strengthens democracy, koma owina ndi mmodzi, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, president oti amayang'ana dziko lonse ngati mmodzi, dziko limodzi, alibe tsankho. Kuno kumpoto apange chitukuko, pakati apange chitukuko, kumwera apange chitukuko. Alibe nthawi yonena kuti, "Ah, izi ndipange kwatili ku Central Region." No. Ndekuti mukaona anthu akunoko akamaona misewu ija akuti, "Ah, munthu uyu anali kuti?" Akamaona ma stadium anali kuti? Akamaona ma civic center ku Mzuzu anali kuti? Akamaona madzi akumwa amene akubwera kuno anali kuti munthu ameneyi? That's why the people love Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Manifesto chanaiwerenga ku Bingu National Stadium, ili mchingerezi. Ena ayamba kutanthauzira mwawo mwawo. Muli ndi ntchito tu yoyitambasula mzilankhulo zosiyanasiyana. Akuti Mpaka nakutembenuza kuti ati mwana akabadwa tizikapereka 500,000. Ndakuti Bodza. ndiyendatu m'midzi muno. Bodza la mkunkhuniza. Nkhani ndionena kuti mwana akabadwa, Mwina mwayankhule momveka bwino. Mwana akabadwa mdziko la Malawi, tizimuganizira kuti akamadzafika zaka 18 adzakhala ndi zosoweka zotani. Mwana akamafika zaka 18, ndekuti maphunziro ake amafunika ndalama zambiri, zochitika zake zimafunika zambiri. Koma tikumakhala wopanikizidwa fa ana aja, tikumadzidzimuka kuti afika zaka 18, apite ku koleji, akhale ndi zosoweka. Mupurezidenti wa zeru azidziwa kuti ana akubadwawa akamadzafika zaka 18 adzafuna thandizo, nde ndiyikize ndalama ku investment imene imakhalira ngati imene NICO, Old Mutual, zizipanga multiply. Akamadzafika zaka 18, mwana amene uja adzakhale ndipo ogwira, osati mwana akabadwa lero timpase 500. Mukapeza kuti akuti awa analephera sukulu kupita ku university, ku secondary ibe ndalama. Ndiye Chakwera akuti mwana akamafuna kupita ku sukulu, mwana akamafuna kuthandizidwa, azipeza pogwira. Koma kuti azapeze pogwira, tiyikize ndalama zake zizichita multiply, full stop. SG, tiyankhula naso. Zikomo kwambiri. Richard Chimwendo Banda, mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress. Tili panopa pa Mzimba Community Ground, mboma la Mzimba, campaign launch ya President Lazarus Chakwera kuyimira chipani cha Malawi Congress, MCP. Kupamame galimoto loyamba ndi limenelo. Nthawi iliyonse akhale akutulukira aChakwera, chita chanza cha mmwamba, bye-bye kwa anthu omwe asonkhana pano pa community ground. Nimanena mfundo zilipo zisanu zomwe akutsindika aChakwera, ndipo pano akhale akuzitambasula momwe atambasulira a Richard Chimwendo Banda. Pano tikhale tikumva zambiri, koma chidwi chathu ndikuona kuti oChakwera abwere ndi nkhani yotani pano kwa anthu omwe ali kuno kumpoto. Pompano akhale akutulukira kuti timve. Aliyense akuoneka ndi chimwemwe komanso kuti ndi msangala kuti aChakwera afika pano. Ndinakambako ku Bingu National Stadium momwe aChakwera anavalira, anavala ndithu leather jacket komanso sapato ija amaitcha $2. Leather jacket ija yabwera mmakaka achipani cha Malawi Congress, pali black, pali red komanso ndi chizindikiro cha tambala wokuda, kusonyeza kuti iwo afika ndithu pamalo pano. Kufika kwa taonera ine kuno kumzimba, ali ndi chiyembekezo kuti kodi aChakwera atsi zotani, atambasula motani masomphenya awo achitukuko. Ali kuyenda ndithu masamba a mchezo, ma www.com, komabe iwowa akubwera pano kudzatambasula kudzera pano pa Zodiak, komanso akhale akufotokoza kwa 19. Kuti kampeni imeneyi People were working, kunali kusagona kuti akamachita launch campaign imeneyi, ndekuti pakhale zinthu zooneka bwino kumaso kwa anthu, ndipo pakhale ndithu colorful event zikuchita kuoneka. Unaona iwe nzanga kulilongwe kuja a president pamene amakhazikitsa manifesto komanso kukhazikitsa campaign mchigawo chapakati, Bingu Stadium sichamasewera yayi, komanso kuna khoma kumene kuja. So kunonso tikuona chigawo chakumpoto kuti ndizokhazokhazo zikuoneka kuti anthu anakonzeka, ndipo ndikuona kuti kampeni imene ikubwerayi, kuli ntchito. Kukhala kuthamanga anthu. Kukhala ntchito ya mkoke mkoke. Kwambiri. A Richard Chimwendo Banda pa Fanani kufika kwa mtsogoleri Lazarus Chakwera pamalo ano, ndekuti zonse zapsa tsopano. Nde umakambako za zina zomwe ukuona ngati atha kuyakambako kufika kwawo kuno ku Mzimba komanso kumpoto, zitukuko zina zimene